Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Luka tumpi 10, a fate 25 ihsin 37 tiang. Daanthiam saya pakhat a ra ih a sualnak hawl dingin Jesuh hnenah, "Sayapa, kumkhua nunnak ka ngah theinak dingah ziangso ka tuah ding?" tiah a sut. Jesuh in, "Cathianghlim in ziangtinso a ti? A timi cu na pom daan ziangtinso a si?" tiah a ti. Cupa cun, "Bawipa, na Pathian cu na thinlung hmuahhmuah, na nunnak hmuahhmuah, na cahnak hmuahhmuah le na ruahnak hmuahhmuah thawn na duhdaw pei ih na innhnen cu nangmah na duhdawt awk vekin na duh hai ve pei a ti," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Na simmi cu a dik a si. Cubangtuk in va tuah awla na nung ding," tiah a sawn. Sikhalsehla Daanthiam pa cun amah le amah thiamcoter awk a duh ruangah Jesuh kha, "Zoso ka innhnen cu a si?" tiah a sut. Cutikah Jesuh in, "Voikhat ah mi pakhat cu Jerusalem ihsin Jeriko ah a vung feh. Cuti a feh lai ah damiah pawl in an kai ih a hnipuan an hlit hnuah thi zik tein an thawi ih an tlansan. Culai ah puithiam pakhat cu cuih lamzin ah a vung feh ngelcel. Asinain cupa a hmuh tikah khatlam kam in a hrial ih a fehsan. Cuvek ṭhiamṭhiam in Levi mi pakhat khal a va feh ve ih mina pa cu a hei zoh hliah ta ih khatlam kap in a hrial ih a fehsan ve. Asinain Samaria mi pakhat cu cutawk lamzin ah khual a tlawng ve ih cuih mina pa hnen a thleng ih a hmuh tikah a zaangfah ngaingai. A hei fuk ih a hma cu siti le sabit ti a hni ih ṭha tein a tuamsak. Cule a hruaimi rannung parah toter in khualbuk ah a fehpi ih cunah ṭha tein a tuamhlawm. A thaisun ah ngun tangka fang hnih a suah ih riahbuk kiltupa cu a pek ih, 'Hi pa hi ṭha tein run tuamhlawm awla hi lam ih ka rak kir sal tikah hi pa na zohnak hrangih na cemmi hmuahhmuah cu ka lo rul sal thluh ding a ti,' tiah a sim. Cuih hnuah Jesuh in, "Damiah ih an kaihmi pa ih innhnen cu himi pathum lakah hin zo hi saw a si tiah na ruat?" tiah a sut. Daan zirhtu saya in, "Amah a zaangfahtu pa hi a si," tiah a let. Jesuh in, "Feh awla cubangtuk in va tuah ve aw," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Samari hmeichhia khan mi mithmai en hmangaih che Krista chuan. A hngak reng che. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si. Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, kan Thuthangṭha cu Luka tumpi 10 a fate 25 ihsin 37 tiang a si. Thuthangṭha kan ngainak ihsin thlarau thacahnak kan ngah ih, nitin kan nunnak ah Bawipa ih duhzawng ih a nung ringringtu kan si theinak dingah Bawipa in a ngaitu nan zate parah thluasuah a thar in lo pe cio hai hram seh. Kan Thuthangṭha kan siar ta hrih pei. Daanthiam saya pakhat a ra ih a sualnak hawl dingin Jesuh hnenah, "Sayapa, kumkhua nunnak ka ngah theinak dingah ziangso ka tuah ding?" tiah a sut. Jesuh in, "Ca Thianghlim in ziangtinso a ti? A timi cu na pomdan ziangtinso a si?" tiah a ti. Cupa cun, "Bawipa na Pathian cu na thinlung hmuahhmuah, na nunnak hmuahhmuah, na cahnak hmuahhmuah le na ruahnak hmuahhmuah thawn na duhdaw pei ih na innhnen cu nangmah na duh awk vekin na duh hai ve pei a ti," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Na simmi cu a dik a si. Cubangtuk in va tuah awla na nung ding," tiah a sawn. Sikhalsehla Daanthiampa cun amah le amah thiamcoter awk a duh ruangah Jesuh kha, "Zoso ka innhnen cu a si?" tiah a sut. Cutikah Jesuh in, "Veikhat ah mi pakhat cu Jerusalem ihsin Jerikho ah a vung feh. Cuti a feh lai ah suanmang pawl in an kai ih a hnipuan an hlit hnuah thizik tein an thawi ih an tlansan. Culai ah puithiam pakhat cu cuih lamzin ah a vung feh ngelcel. Asinain cupa a hmuh tikah khatlam kam in a hrial ih a fehsan. Cuvek ṭhiamṭhiam in Levi mi pakhat khal a va feh ve ih mina pa cu a hei zoh hliah ta ih khatlam kap in a hrial ih a fehsan ve. Asinain Samaria mi pakhat cu cutawk lamzin ah khual a tluang ve ih cuih mina pa hnen a thleng ih a hmu tikah a zaangfah ngaingai. A hei fuk ih a hma cu siti le sabitti a hnih ih ṭha tein a tuamsak. Cule a hruaimi rannung parah toter in khualbuk ah a fehpi ih cunah ṭha tein a tuamhlawm. A thaisun ah ngun tangka fong hnih a suah ih riahbuk kiltu pa cu a pek ih, 'Hi pa hi ṭha tein rak tuamhlawm awla hi lam ih ka rak kir sal tikah hi pa na zohnak hrangih na cemmi hmuahhmuah cu ka lo rul sal thluh ding a ti,' tiah a sim. Cuih hnuah Jesuh in suanmang ih an kaimi pa ih innhnen cu, "Himi pathum lakah hin zo hi so a si tiah na ruat?" tiah a sut. Daan zirhtu saya in, "Amah zaangfahtu pa hi a si," tiah a let. Jesuh in, "Feh awla cubangtuk in va tuah ve aw," tiah a ti. Bawipa Thuthangṭha a si. Kan Thuthangṭha kan siarmi cu kan theih ringringmi a si. Daanthiam saya pakhat in Jesuh hnenih a thusuhmi, "Kumkhua nunnak ka ngah theinak dingah ziang ka tuah ding?" U le nau pawl, kumkhua nunnak ngah kan duh ve maw? Kan duh ve asile, Bawipa na Pathian cu na thinlung hmuahhmuah, na nunnak hmuahhmuah, na cahnak hmuahhmuah le na ruahnak hmuahhmuah thawn na duhdawt pei ih na innhnen cu nangmah na duh awk vekin na duh hai ve pei. Bawipa Jesuh nih kumkhua nunnak ngah ding hrangah hi thukham thlun ding, tuah ding in fial. Kan tuah le kan nung ding a si. Minung kan si vekin kanmah le mah kan hua awk lo. Kan taksa kan ruangpi hrangah thil ṭha hlir thlengter kan duh. Kan rilrawn caan ah rawl kan ei, hnipuan ṭha ṭha hruk kan duh. Kan taksa zonzai ding kan siang lo. Mi in duhdawtmi si ding kan duh. Mawi zet ih um khal kan duh. Kan taksa ruangpi parah natnak thleng ding khal kan duh lo, thinheng ding khal kan siang awk lo. Midang ih nautatmi si ding khal kan duh lo, mi ih khaisangmi si kan duh, nunnuam zet ih um kan duh, midang hnen ihsin thil ṭha ngah kan duh. Cuvekin kanmah le kanmah kan duhdawt awknak hi a si. Kanmah ih parah thil ṭha thleng ding kha kan duhnak cu kanmah le mah kan duhdawt awk ruangah a si vekin, midang kan kiangkap ih ummi pawl par khalah duhdawtnak kan neih a si ahcun kanmah ih kan duhmi pawl tuahsak ve ding kha a si. Kanmah parah midang ih duhdawtnak co ding kan duh vekin midang par khalah kan mi duhdawtnak kan langter ve ding a si. Hihi a thupi bikmi thukham a si. Kannih milai ruahnak ahcun midang zianghman kan bawm thei lo pi, sumsaw khal kan nei lo tiin kan ti ṭheu. Leitlun ah midang hnen ih ziangtel bawm thei lo ding tiang ih mifarah kan um lo ti a si. Pakhatkhat cu kan nei ko a si. Ṭhimnak ah sumsaw kan nei lo asile kan ṭongka asilole kan tikcu le caan, kan cahnak hmangin mi kan bawm thei. A thupimi cu duhdawtnak thawn an parih kan tuah ding kha a si. Bawm a ṭulmi pawl kan sumsaw tam zetin bawm khal awla duhdawtnak an parih na ret lo ahcun zianghman a ṭhahnem lo. Duhdawtnak si thupi bik. U le nau pawl, Bawipa Jesuh hnenah Daanthiam sayapa in ka innhnen cu zo a si tiin a sut tikah tahṭhimnak a vun sim. Tahṭhimnak ka sim ṭheh in suanmang ih an kaihmi pa ih innhnen cu himi pathum lakah hin zo hi so a si a ti tikah Daanthiam sayapa in amah a zaangfahtu pa hi a si a ti. Judah mi pawl in Samaria mi pawl hi an duh lo, an hua. Khuasia bia pawl tiin tla an ti. Samaria pawl hi Jerusalem biakinn ih Pathian bia ding a eltu tla an si. Judah mi pawl in anmah lak ih Judah mi nautatnak thawn an tisan duh asile Samaria Judah tiin an ti aw ṭheu. Samaria mi pawl hi an duh lo tinak a si. Jesuh hnenah Judah mi pawl in, "Nang cu Samaria mi na si ih na sungah khuavang a um," an rak ti dah a si. Luka tumpi 9 fate 51 in 56 sungah kan hmu. Samaria khuami pawl in Jesuh an duh lonak thu a um. Judah mi le Samaria mi pawl cu an duh awk lo tinak a si bik. Asinain kan Thuthang ṭha siarmi sungah suanmang ih an kaihmi pa hi Judah mi a si. Hmansehla Samaria mi pa in ṭha zetin a tuamhlawm a si. Puithiam le Levi mi pa cu suanmang ih kaihmi pa ziangkhal an siar lo. Puithiam cu raithawitu a si, Pathian hnaṭuantu a si. Asinain suanmang ih kaihmi pa tlunah duhdawtnak a langter thei lo. Curuangah Bawipa Jesuh nih a simmi cu, "Ṭilva in thawinak pek ka ṭul lo, mi zaangfahnak thinlung si ka duh," a ti. Bawipa Jesuh a simmi hi a lenglam ih kan tuahṭuannak hnakin kan thinlung a thupi sawn ti hi a sim duhmi tla a si. Thinlung kan ti tikah duhdawtnak a si. U le nau pawl, duhdawtnak na nei maw tiin sut awk sehla, kan nei kan ti ko ding. Zohman ka hua lo, mi thawn kan to awk lo, keimah tein ka um men, dai tein um menmi ka si, tiah kanmah le mah cu miṭha ah kan ruat awk khal a si men thei. Miṭha tiin kan ruat awk hmanah Pathian uknak sung co ding cu a har lai a si. Ca Thianghlim sungah ziangtin a sim? Piter kuat khat tumpi 4 fate 18. Miṭha hrang hmanah rundamnak ngah hi a ol lo ti a si. Ziang sualnak hman ka tuah lo ti ih miṭha ah ruat aw loin thil ṭha tuah ngamtu kha Bawipa duhmi a si. Mithianghlim Paul khal in ziangtin a sim a si tile, rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭihzah le ṭhiaphan in ṭuan rero uh ti a si. Filipi a tumpi 2 a fate 12 sungah kan hmu. U le nau pawl, thazaang kan lak tlang ding a thupi bikmi cu midang in in hua hmansehla kan duhdawt ding, kan ral pawl hrang thla kan camsak ding, kan parih ṭhat lonak a tuahtu pawl parah ṭhatnak thawn kan lehrul ding. Hihi thil har cu a si. Bawipa Jesuh nih nunnak sungih luhnak kotka cu a fiak ih a fehnak lamzin khal a har a ti. U le nau pawl, vancung uknak ngah kan duh ahcun a harmi lamzin thlun ding kha a si. Curuangah kan zuam cio pei. A ngaitu nan zate parah Bawipa in lo thluasuah cio hai hram seh. Jesuh cu ka hrangah tuukhal ṭha a si. Hramhring lak le colhnak tiva ah i hruai. Ka leiba in samsak in cawmtu a si. Jesuh nakin duhdawttu dang ka nei lo. lai khalah thlarau in kiltu, lam a pialmi dawn ah lam dik ah hruaitu, Jesuh hnakin duhdawttu dang ka nei lo. Lei le van cu cim in siatral hmansehla, Jesuh ka hnenah a um, ka himnak Bawipa, ka thlarau cawmtu le ka taksa cawmtu, Jesuh hnakin duhdawttu dang ka nei lo. A thu in a nammi Lazaruh thotu, sualnak thlan thim sungin nunnak petu Bawi, thihnak thlan in suahtu le damnak petu, Jesuh hnakin duhdawttu dang ka nei lo. Lei le van cu cim in siatral hmansehla, Jesuh ka hnenah a um, ka himnak Bawipa, ka thlarau cawmtu le ka taksa cawmtu, Jesuh hnakin duhdawttu dang ka nei lo. Kanaan minu ṭahnak le mitthli hnultu, a fanu te khal in damnak a hmu e, riahsiat mitthli sungin lungawinak petu, Jesuh hnakin duhdawttu dang ka nei lo. Lei le van cu cim in siatral hmansehla, Jesuh ka hnenah a um, ka himnak Bawipa, ka thlarau cawmtu le ka taksa cawmtu, Jesuh hnakin duhdawttu dang ka nei lo. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. Mithianghlim Bruno ih puai ni cu October ni 6 ni ah hman a si ṭheu ih a thu a tawi zawng in ka run sim ding. Mithianghlim Bruno cu Carthusian kai in rak dintu a si ih kum 1030 ah Cologne khuapi ah a rak suak. Puithiam cannak a lak hnuah Reims khuapi ih Cathedral tlawng ah pawlpi hrangah hminthang zetmi mifim mithiam a rak zirh. Kum 1074 ah leilungpi ih duhsan nei loin a dik lomi tumtahmi pawl pahsuak thei dingah khuapi ummi Yati tlawng ah a rak um. Amah cu a rualpi malte thawn thlacamnak le sual cawhkuannak tuahnak nunram cu hoha in an rak um. Kum 10 a rei hnuah anmah pawl in Carthusian kai in an rak thok ih thingkung tamnak tlang, mi malte lawng umnak hramlak a simi Certosa ah an rak ṭhawn. An thlacam tlangnak ding hrangah biakinn le an umnak ding khaan fate pawl an rak sak. Nunau pawl cu cuih hmun ih feh an on lo. Casiar tlangnak khaan le misa raithawinak program hrangah an khawlmi paisa, bawi sui thi le sa khuat hai siar lo, anmah pawl cu ziangtinkim ah an rak farah tuk. A thupi bik ih an ṭuanvo pawl cu cauk pawl ngannak hi a si. Hi vek ih nganbetnak in anmah pawl cu Europe ram tluan ah an hmin a rak thang zet. Mithianghlim Bruno cu mithmai pan ringringmi thinlung neitu a si. Amah cu kum 1101 ah Italy ram Calabria khuapi ih um puithiam tlawng ah a nunnak a rak cem. Pawlpi in Karthusiam Kaing cu ruah awk salnak nunram hrangih a famkimmi zohṭhim tlak ah a rak nemhnget. Mithianghlim Bruno hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah cibai kan run lo buk a si. Maw Runtu Bawipa, rinsan tlak na si, i run hruai hram aw, harsatnak sungin. Na duhnak zinsun cu lungawinak a si, i run hmang hram aw, hi lei kan nun sungah. A dingmi lamzin cu kei ka hmu fiang zo, a kumkhua in sui lamzin thiang cu kei ka thlun ding. Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. Na duhnak lamzin ah kei na sal kumkhua in ka thlun ding. Rinsan tlak in Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. In zirhmi na thu, in zirhmi na thu maw ka phuang ding. Mi hmuah hnenah i hmang hram aw. Maw Runtu Bawipa, rinsan tlak na si, i run hruai hram aw, harsatnak sungin. Na duhnak zinsun cu lungawinak a si, i run hmang hram aw, hi lei kan nun sungah. A dingmi lamzin cu kei ka hmu fiang zo, a kumkhua in sui lamzin thiang cu kei ka thlun ding. Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. Na duhnak lamzin ah kei na sal kumkhua in ka thlun ding. Rinsan tlak in Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. In zirhmi na thu, in zirhmi na thu maw ka phuang ding. Mi hmuah hnenah i hmang hram aw. A dingmi lamzin cu kei ka hmu fiang zo, a kumkhua in sui lamzin thiang cu kei ka thlun ding. Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. Na duhnak lamzin ah kei na sal kumkhua in ka thlun ding. Rinsan tlak in Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. In zirhmi na thu, in zirhmi na thu maw ka phuang ding. Mi hmuah hnenah Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. Na duhnak lamzin ah kei na sal kumkhua in ka thlun ding. Rinsan tlak in Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. In zirhmi na thu, in zirhmi na thu maw ka phuang ding. Mi hmuah hnenah i Ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.